seal värava vahi. Nüüd palli ees. Ning väga rida elus. Tatakia Toreosta. Vähemusest väravale. Ise ja sees. Ja vähemusest läheb Tartu vahet veel juhtima 4 sekundit. Veel vähemust istuda ja... Ja väga tubli Nestor Tšukilt ka siin. Ja siin mäletame... Viske kohti, isegi mööda jääd vaks. Viis minuutit ja viis sekundit täpsemalt. Seis on 4-1. Kuznetsov viskab või ära. Kuigi mängitsid tegelikult kehaga tema vastu, aga ei. Ja üks Narva mängijatest jääb sinna maha. Narva Tartasid soonist ütle välja Ragnar Russ. Kahekesi lähevad, on tagant tulemas abi ja sööt Ragnarid ja värad. Nii et Tartu on praegu siis... Maksim Ivanov. Švarõgin. Ruist pääseb 1-1 Mark Teoriga. Ja lööb värava. Toimetab liitri Mark Teori jalge vahel. Number 80, Ragnar Hindrek Ruiz. Vähemuses, olles vähemuses, suudab lüüa värava. Pääseb 1-1 Mark Teoriga. Ja Pete liigutusega. Ja Ruiz võtab natuke suurema kaare mõte, et nagu täiesti olemas. Jai, Lusti viskab ära. Jai, see on ka rahul, ise on ka rahul. 4-2 on. Penko keskid, Tihamiro keerab keskid. Nurk ja värav! Väga ilus! Või, võimselt mängib. Ilus näha, kuidas mängite vaheline koostus ujub. Ja täpselt ja Ruiz läheb. Ja värav on tühi ja Kettunen on pikali ja Ruiz. Toob selle vära. Just väga ohtlik ise. Vaatame nüüd Ragnar Ruiz. Litter, kas mees läheb peale viskele ja värav. Väravat ei saa... On millegi veel kuri. Väga, väga huvitav, kus see... Power Hockey liiga saamas oma tänamise hooaja lõpp lahendus. Jai! Ja siit läheb Kalev Välk ette. Ruiz on see mees, kes ära viskab. Töö võit oli see värav, võib öelda. No täpselt ja millised emotsioonid. Ja Ruiz oli siin tõesti. Teise kolmandiku ütleb. Ikkagi 13-14. Ja Veesima Ivalos ja nüüd tuleb ära ja värav on Maksim Simono. Ikkagi mõlema. Meeskonnad üsna väsinud. Ruiz. Jai, milline sööd! Tegelikult proovida seda tugevat viset küll sinna Baltrunasele. Ruiz, parava taga. Ja sööd tuleb! Ja läheb soonist välja, Ruiz paneb jalad tööle, aga siis oh tuleb vastu. Ja jõuab nüüd väravasse või? Jõudi! Jõi, Litter on väravas! Ja suunami! Päris riskeerivad taga. Oi, kenasti, kenasti. Ruiz tuleb. Oi, ja Ruiz! Ja millise söödu sinna annab, aga mängija sõidab sealt minema. See oli see Smart Pro sõitis, muidu oleks saanud praegu panna. Ja huvitav, et ta keeras ennast sinna samale poole paremale, kus Ruiz nagu oli. Et pigem oleks pidanud keerama siia teisele. Ja Ruiz läheb üksile. Hoiab Litrit sööt Jastribovile värava taga. Jastribov Litriga sööt ette, värava ette ei olemas.